Union byddai'n siarad amdano fo rwan, de. Ta hwnna'n profi dim byd I neb nag oedd. Ond dyna fo, mae'n ambell llun, diw. Mae reputation yn drwg. Mae'n ffynol drwg. Argian na chdi dwrw! Mae car ma very locally hated. Unwaith ti'n danos nhw bod chdi'n gwybod beth ti'n siarad am, maen nhw'n sŵn cael cega wedyn, ia. Be sydd danfon o twn? Dwi'n licio'r gair boi racer, cos dwi'n enthusiastic amdan gair. Iniac. 1, 2, 3, 4. Ti'n mantel ar y drws? Na, nath o fflio off. Paid o gofyn. 3, 2, 1. Mae'n rwy'n yna. Helo! Oi, nain. Mae'n cael interview. Ie. Di mam yn di sôn? Ta, nain. Ie, weithiau, da ni yn cael yn labelu fel boi racers. Ond, yn amlwg, da ni ddim, neu da ni'n meddwl, da ni... Fath o grŵp yn y race mechanically minded. Da ni efo hogyn sy'n peintio, detailio, paint correction, vinyl wrapping. Da ni efo engineer, machinist specialist. Just criw o bobl o'r un interest. Ti'n gwybod, mae pobl sy'n licio just twdlan. Dim twdlan, ni feddwl. Beth yw'r gair da? Dwdlo. Na, oce, dim dwdlo. Dwi wedi meetio gymaint o bobl gwahanol sy'n mewn I gwahanol ceir. Ond rhan fwyaf socially eisiau dweud fatha, ti'n siarad efo ceir tebyg. Pobl yn cael at ei gilydd. Mae'r un rheswm, rili. Ceir. Modify y car ydy newid car yn unrhyw ffordd, rili. Rhywbeth sydd yn wahanol o fel mae wedi dod o ffatri yn modification, dydy. Craftsmanship sydd wedi mynd I mewn y car ma'n unbelievable. Newid lliw beth, newid performance beth, lowr efo, beth bynnag. Just addasu fo. Dim ots be ydy'r addasiad. Dwi'n meddwl hynna'n killer compost o'r teg. Ydy o sad bod fi really excited am mover lines. Dyn ni wedi gwneud mor dda fath o grŵp dros y 10 mlynedd dwytha o ddim cael bad reputation. Dyn ni'n respected fatha car grŵp, lle. Mae yna grŵp arall yn Bangor o'r enw Midnight Runners. Gold. Mae'n licio fiestas, felly. Fiestas. Fiestas. Grŵp fwy ifanc na ni. Swn i'n licio dweud o'r fatha'r generation nesa yn dod o fyny. Dwi wedi cyfarfod rei o'r hogia o grŵp Midnight Runners a maen nhw bois iawn. Dim nhw bois iawn, chwarae teg. Ond maen nhw'n cael... Wrach bod nhw'n cael y rep o fod yn boi races. Dwi'n gwybod o'n cael ei roed ar rhywun sydd fel exhaust uchel, dim ots. Argian na chdi dwrw! So, be ydi fatha boi racer ta? So, adag yma ydi pan mae bobl yn sbio ar ei garo, jyst mynd... Ne, maen nhw'n... Even pan ti'n tu fewn, mae'n waith, ac ys ti'n gorau bod fel e.
basically, munud ti'n rhoi japcan ar cefn car chdi, sy'n 5 inch, mae pobl instant meddwl bod chdi'n boi racer. Ddylia bod chdi efo oversize pots o Pringles. Ti'n rhaid o'r cefn car chdi. A somehow mae'n gwneud twrw rili uchel. Fatha bazooka na Iraq. So mlynedd, sa'ch chdi rhaid pots o Pringles, mae microwave, a fel mae'n mynd, mae'n just yn mynd fel la. Dyna be nath Kai i cael yr resulting effect o hynna li. So, mae o bron mor fawr a Samson. Pam ti'n gwneud hynna? O'n i'n meddwl sa pobl chwerthin, ia, cos hynna dwi'n siarad neud li fi wedi fatha Joker yr grŵp. Mae pawb wedi chwerthin. Do. Midnight Runners yn y grŵp ni. Dim nis di pigo'r enw na. Na. Da ni actually methu dioddar enw na. Ond, so ni di gorau sort of reid llwyth o stickers am ddim i bobl sy'n ni newid yr enw. So, da ni di shortnio fo i MNA, cos mae'n edrych o well ar hwdi. O bobl yn meddwl am Midnight Runners, mae'n siŵr bod nhw'n meddwl bod ni'n jogio fatha rhwng Tesco hanner nos o bethau. So, da ni'n rili licio'r Di enw. byth yn gweld fi'n jogio, ia. Fynd ti'n dweud Midnight Runners i police, neu hanner nhw fynd. Eisiau fi refio fo, ta. Ni gael ffrau i ddim rhoi car off yn syth ar ôl refio, cos mae'n chwalu'r turbo. So, dwi'n gwrando i pawb fan. Dydw i ddim yn dda yn gwatsiad ar ôl ceir. I fod dwi'n car enthusiast. Wyna fy boi yna, y perfect perception o sut da ni gael ei sbio ar, cos fel oedd o'n neud hynna, oedd just pasio am hyn. So, yeah. So mae o probably'n cedda wan yn meddwl, fucking boi races. Anti-social driving yn un nhw, 100%. Ie, dwi'n Mae'n meddwl instantly meddwl, o, mae hwn am dreifio fatha twat. Just y ffordd mae ceir ni'n edrych, instant boi races. Maen nhw'n awgrymu fod ni probably'n gwario bob dysadwn yn Halfords yn prynu air filters a bethau fatha. E-bed i'r boi, ie. Stwffio Halford, ie. Mae'r grŵp yn constantly tyfu chwarae teg iddyn nhw. A mae'n smart rili gweld y gwahaniaeth rhwng ni a nhw. A sut mae'r scene di newid. Everybody good? Keep your distance from the person in front of you. We don't want any accidents, Clancy. And then from there, you know, see how it goes after that. All good? Yeah. Happy days. Palpable fuel? We're gonna be famous. We've got a GoPro literally on us, not on the way from us, it's on us. But it's only gonna be like 2 seconds of us in like the whole thing. Oh wow, okay. Dwi'n gwybod bod yna mix go fawr o genod sydd yn y grŵp. Mae mount o genod sydd mewn i ceir ar grŵp nhw'n reit fawr. Ti'n meddwl bod yn ymbys o cynyddu ond ffwmba. 1 in 10 max. Ie, ti'n mynd gweld llawer, de, fi gwir. Wrach bod yna bach o ladish culture am peth, ond... Dwi'n gwybod. Pam aros yma mewn? Dwi'n meddwl achos mae ceir in general, mae'n quite male-dominated, ynddi. Maen nhw reit intimidated gan y male side, lle. T'mo weithiau da ni'n mynd allan efo'r nos. So lot o hogiad fwy na'm byd, so mae gweld yr odd hogan, mae o'n neis. Cos fedra i fatha relatio fo mwy o'r genod na fedra i efo'r hogiad alla. Dwi'n trio neud efo'r hogiad. Di knowledge fi'n mynd siwr ddim o'r dda, maen nhw sort of sbio nhw i weithio fel, be mae hwnna'n weithio amdan? Dwi'n trio ngora. Mae Rachel sydd yn moderator yn ni, Melinda sydd yn moderator yn ni. Ti'n barod? So genod sydd actually yma, cos maen nhw'n enthusiast, de. Ond dyddi yma, oll mae'n cymryd ydy un comment off hogan. Especially ar post ni.
A instantly mae rhai o'r hogia y message yno, y gyrru llunia a pethau ddyn nhw, fatha, mae'n mynd yn lle creepy I genod. Gyn hogia? Wel, ar hyn o bryd mae gen fi 115 o friend requests yn inbox fi. Fi'n tueddu peidio postio llawer o'r Facebook ar page fi'n hun yn bod o'r sylw. And I can't be doing with it. Ti'n dweud post ar y page, sef a ti cael hogia message o'ch di, sa, licio dy gardi, winky face, o sa, gafel onydd. Dwi'n deleted Snapchat o fo dim yn bod ohono fo. Yeah. So, dwi'n llawer ohono ni, so mae'n lot yn siarad gorau nhw fo fi, ti'n gwybod, ond it's not going to work out, so. Mae yna genod yma sydd actually just yma am ceir yda. Mae Sian Wyn sydd yn dod allan efo ni lot. Mae'n newid prynu fatha corsa newydd fan, a instantly mae wedi cychwyn neud bethau iddo fo. Newid pethau bach yn just newid y car completely, ia. Dwi wedi tynnu fo off wan, ond sticker oedd o, that's fucking naughty yn o'n deud ar car fi. Ac oedd yn peth mwyaf embarrassing ar chdi, especially neu school run yn bora, ac oedd pobl yn sbio ar car chdi iawn, oce. Na, oedd o gorfod dod off yn diwedd, so ni methu copio fo pobl yn sbio ar fi, dim mwy efo sticker a. Dwi wedi bod yn fama blaen, dwi wedi bod yn y siop o blaen, de. Ar Google Maps, de, oedd yn deud oedd o fanna, ia. Dwi ddim yn fanna. Fanna, ia, mae fanna rwla. Fanna rwla, mae, ia. Iawn, boi. Oh, hold on, money. That'd be a good start, yeah. Start again. Okay. Yeah, you? I saw you out the other night. Sounds well, eh? Dwi'n gwybod mae'n at least 4 neu 5 o'n ni o genod. Dwi'n gwybod, dwi'n just gweld neis gweld mwy, ia, cos mae'r genod sy'n dod at ni fatha maen nhw'n reit ddistaw o pethau wedyn. Dwi'n gwybod, ti eisiau mwy I danos yr ogia yma, fatha bod da ni yn gwybod beth da ni'n neud, ia, ti'n gwybod fel. I did put a back box delete on it, yeah, but it was way too loud. Section 59 waiting to happen, mate. Oh, you haven't got gloves, no? Gloves, yeah. So if it worse comes to worse, I'll use marigolds. Yeah. It's fine. No problem. Thank you. Mae'n hapus am pris gloves, chwaith e. Fucking hell. Byd, mae'n mynd yn nuts. Mae genod bod tro mynd I cael mwy o hassle gyn hogia, cos ceir yn bois thing. I rei di genod ddim I fod, because it's a boy thing to do, genod ddim yn fod I fewn I ceir a pethau fel la. Ond unwaith ti'n danos nhw bod chdi'n gwybod beth ti'n siarad am, maen nhw'n sŵn cael cega wedyn, ia. Mae'r oel am boes. Dyna newid olwyn, de, dim llawer o genod sy'n gallu newid olwyn, ia. Blicio cael dwylo fi fydys, de. Oh my god, beth dylio cymryd 2 funud, de, mae'n fucking amrisgwn. Chwarae operation. Dwi'n licio pan mae car fi'n mynd I garage. Because bod tro mae car fi wedi bod yn garage o blaen, dwi byth 'di gael am $1 un diwrnod, so dwi gorfod disgwyl. A dwi'n licio hynna. Sorted. Great achievement. Ga I ddeud fan o diwedd, dwi wedi finally service y car. More or less, fy hun, ia, so. Done. Gefyn allan heno fo a fynd, I've just serviced the car on my own. Fyddwn ni allan bob weekend, ia, especially ar nos Wener, nos Sadwrn, dyna pryd mae pob yn dod allan. Wedyn, a ni meet, neu unrhyw beth maen nhw'n trio organisio, a ni efo nhw, ia. Be ydi meet? Be dwi'n dweud da? Basically, lle mae grŵp o enthusiasts I gyd yn dod at I gilydd a just chillio. Hang allan, dangos ceir nhw. Classic cars, mae just llwyth o hen boys yn efo coffi, ond fatha, dos I meet lle mae'r ogia ifanc, ti'n gweld, mae fwy o wheel spins, mwy o refio, mwy o siarad sy'n mynd pob hyn a hyn, ti'n gweld. Say hi to S4C, guys. That's the camera S4C have given us.
So, Nathan, be ti fel o'r meat? Oedd o'n turn out iawn, not the best. Camera just does it, bang! Maniac. Y mwyaf ceir da ni wedi cael mewn un meet ydy rownd 200 i 300. Da ni wedi sbio ar drone footage, da ni'n actually di necessarily mynd 1, 2, 3, ond da ni'n, efo'r amount o bobl oedd yna, da ni wedi actually pacio car park Llandudno o blaen. A faint o spaces sydd yn Llandudno? 400, 500? Ie. Da ni actually wedi pacio fo allan. Fel da ni yna, ti'n gweld ar Facebook, maen nhw yn bedroom nhw fel la. A wedyn maen nhw'n recordio ni'n mynd yna, maen nhw'n recordio ni'n gadael. Maen nhw'n reid ar Facebook wedyn bod nhw wedi bod yna trwy nos, bod nhw wedi bod yna 6 awr y refio. Pan maen nhw'n on 3 hour stay. Ie, ma'n 3 hour stay da ni cael. Fatha, da ni ddim above the law, ia, da ni'n gwrando. Gei di amball un i spoilio fo i pob a gael plis i ddod yna. No. Idiot. Dod i fewn a trio neud burn-out a codi handbrakes a pethau refio i car nhw, so mae cops yn dod wedyn ynddi, ti'n fel. Da ni'n rili'n show off. Ella sy'n rhai bobl yn disagrio fe yna, ond da ni ddim yn rili'n show off. Ond da ni'n actually'n gwisgo high-vis yn meet ni, a wedyn pan mae polis yn dod yna, mae polis actually di deud diolch iddyn ni bod ni'n actually'n trio cadw fo'n organised le. Ond even efo presence polis yna, dwi'n stopio nhw. Mae'na dal handbrake turn yn cael ei wneud y rwla. Ti'n fawr fel? Bwyr isfors, ti'n cael gormod un ar trefnu ac gyflym mewn. Allu ddod out of control, a wedyn geith pob ticad na dde. So, ti'n trio bod yn selective efo pwy ti'n infeitio, ond hefyd ti eisiau gweld gan gymaint o ceir bosib, so mae'n amhosib wneud siŵr bod y chwinc sy'n cyrraedd. I ddwr o car fi ddoed. So beth ti'n glwad i'r protective liner, a.k.a. the shit shield. Da ni ar ffordd i meet gynta, da ni wedi paratoi ers ages, a mae Slim wedi paratoi meet. Plan ydy bod ni jyst yn trio cyfarfod fel grŵp, lle. Dim yn cofio trwy'n ni gyd yn gilydd. Bod efo'i gilydd oedd y criw mowr ers dros blwyddyn nhw'n. Da neis cael pob efo'i gilydd eto am tro gynta yn ages. Hei. Ni'n barod? The man of the hour. Chris, ti'n cyrraedd yn ei gar newydd? Ferrari, dyda. Ti'n meddwl? O, mae Chris newydd brynu Ferrari ma. Mae o'n kind of on the cusp o car coc bach. Ond mae'n hun, so mae'n gael get away efo i ish. The interior's just so fucking old school Ferrari, isn't it? Like, oh mate, wow. He needs like 3 inches. 5x108 or something. Yeah, Ford fitment, yeah. Yndi, oedden ni bach yn panici fos yna ormod yn landio, ond na, o reit distaw, really. Plan B oedd hon, really, am bod y sioe fawr da ni wedi mynd i wedi cael ei chanslo. Dyn oedden ni'n teimlo fatha, hain i ddweud wbath. A pob bahafio neb yn ei donuts ar ei O, na, dim ol. Dim ol, you don't shit on your own turf. Dyn ni just trio ddim gael pobl wneud wheel spins, donuts, trio refio, stuff fel la. Just dy ddim be dyn ni'n neud yn mis ni. bach o refio. Ie, mae'n ffain. Mae'n refio'n ffain. Mae ar font i rew? Ddim bod, sti, ddim bod. Mae yna fwy o ddod. Mae reit rest o hocia. Clwb yma, bythefnos yn ôl da. Dwi'n ja, yn dod net o geir me. Mae gweld yn dod yn un bach. Dwi'n cyn o'n stopio nhw da. O, e? Mae pobl sy'n gaffon cwyno. Ond yn cymryd 1 neu 2 ffôl, dydi? I'r enw drwg y post, Gweld yn bolsach casas. Ie, dyna beth e. Fi di profi ymd allan ar gei wili, ti'n gwrs. Ie, exactly. Sgynna ni relationship bach da efo Arfon. Recently yn deud bod yna criw o hogia wedi bod yma yn un o'r mates a jyst i
ham-biltio i lawr lo ma i mewn I Llangaffo, ia. Defaid a ffarmwr bod dim croesi fyna di, kids, bod dim nhw just troi at arfon dydi, rhoi bai ar arfon. Parch di ar ddiwedd dyd, cos arfon sy'n cael yr enw drwg fo sydd wedi rhoi mi eto ar. I think it's probably quite important we don't mention specific clubs. No, don't mention This is a generic, really, over the years, isn't it? Heddiw champion, ddim problem o gwbl o'r hogia. Be da ni'n gael weithiau ydi ambell un yn gwneud hyn y wirion, mynd allan o yma ac yn gyrru fel ceir drwy pentrefi. Wedyn mae pliswyn yma data ni'n diwad a stopio'r sioe gyd ydi. A da ni'n misio peth o'r ffran. Woli. Union byddai'n siarad amdano fo rwan de. Ta hwnna'n profi dim byd I neb nag oedd. Ond dyna fo ma'n ambell un diw. Mae 99% o'r hogiau'n champion. Dwi'n licio'r gair boi racer, cos dwi'n enthusiastic amdan gair. Gen ti enthusiast, gen ti idiot. Mae lot yn pintio chdi fo'r un brwsh ar pobl sy'n neud, basically titlo hynna ne. Nath un o'r police actually rei fi sefyll yn ochr lôn fel maen nhw'n searchio car fi, just I ffidio dim byd. A dwi just fatha, iawn, okay. I don't see fault on them really, ond they're not big fans of the scene whatsoever, de. No. Not so ever. Dwi'n gwybod wnaeth nhw just stopio fi am ddim reswm anyway. A yr unig beth maen nhw'n deud ydi just mynd adra. Na I fynd adra fydde, na I just hopio mewn I car Nathan, a wedyn dos am twrro wedyn ag oes. So, dyn ni yn respectio nhw, really, ie. Dyna maen nhw'n neud jobs nhw. Wel, mae pob yn instantly awgrymu na ti'n antisocial. Codi twrw, drifio berig. Dwi'n yn wir, ond mae gallu bod, mae'na idiot o bob crowds dydys. Ydy o werth y hasod I chdi? Yndi. Neli, dyna, ie, dwi'n licio'r twrw ar y car. Dwi'n meddwl mae jyst neis fod yr anno mynd nice runners, cos dwi'n meddwl, dyn nhw'n picky efo chdi, dyn nhw'n snobby efo chdi, ti'n gwybod? Dwi'n meddwl nhw'n cymys chdi sydd wyt ti, ia. Dwi'n gwybod pwynt istar efo dy gar. Pan ti'n mewn mi, it's not my thing, yeah. Da ni yma yn rali goffa James Trenholm. Da ni currently yn Llanbedrog yn y last stage. Carl efo fi fyma. Go boys. Carl yn neud time control. Mae'n absolutely freezing. Nes I adael y tŷ efo ceillia. Dwi ddim efo dim rwan. Dwi'n gwybod yn cael. Sy'n bobl sy'n cael ralio. Joskins. Dwi'n sy'n ei ddeud. Dwi'n yn siŵr, really. Rwy'n o Ben Llyn. Ffarmwr, so gael wlad, mwy na neb. Rali ochr yma yn really popular. Llawn Joskins yn ei, so... O lle dwi mor fan efyn, mae'n big thing neu neitars. Lle di fynd drwy bob pentra, a fatha di spotio car alwyn dreif yr oen yn rwla. Sut berson sy'n licio ralio? Dwi'n gwybod, rhywun really sydd yn licio gyrru fast efo car, I suppose. So pobl sy'n just yn mewn I cael rush. Yn marn ni, mae ralio cymdeithar o dal yn sy'n neud. Wel, I fod yn onest, dwi'n rili wedi treino fel yn byd. Dwi jyst yn edrych o beth ond sair ydw i'n neud yn yng ngwaith rhan fwyaf fel yna, ti'n bo.
on a fucking porn star. Mae'n edrych yn eitha lan, dydi? Car rally fi di hwnna. Mae rally yn sport moduro, yn cael ei amseru yn erbyn y cloc. Dim ond ar ffyrdd wedi cael, neu yn y fforestydd. So, da ni'n gyrru main roads i fynd i'r cymalau, a wedyn unwaith da ni'n cyrraedd y cymalau, mae'r stopwatch yn dechrau, ac wrth gwrs, y person sydd efo'r amser isa sydd yn ennill y rally. Ti'n bod mewn car o rally driver? Dyn nhw'n gall. Dydy'r threat o farw sydd fyny clawdd ddim mor gryn yn nhw a mae o mewn pobl eraill. Ti'n gamplo dy fwyd, really, yn y car yma. Swn i'n meddwl hyn o'n meddwl wneud y fath ola yng nghar yn hyn. Gwario absolute fortune o, jyst i reid o rhwng dwy bostig iat yn dros irwen ola. Y malu o'r acs o fewn 10 munud o ddechrau dreifio fo. So, car ydi Volkswagen Polo GTI. Ddim Volkswagen Polo GTI fel sy'ch chi'n gweld ar y ffordd. Mae'r car yn 1600 gyriant 4 olwyn a gwerth y car rhywbeth o gwmpas $250,000 o bunnoedd. So, dim rhywun faint o gwerth Volkswagen Polo normal. Heddiw, dyn ni yn paratoi at frown nesaf bencampwriaeth Pryden. Just yn eich chydig o test efo'r car a newid ambell i beth i wneud siŵr bod y car yn gyflym am y rally nesaf. Cambrian Rally ydy chweched rownd yn bencampwriaeth Pryden. Mae yn Llandudno ac yn fforestydd Penmachno a Cloceunog. Rally anodd deud y gwir. Diolch yn fawr. Sit. Be ydy'r Cambrian Rally? Bywyd fi. Rally lleol, rally bwysig i fi. Pan da ni'n mynd i'r Cambrian, unrhyw rally, coed neu tamac, mae bob un car yn cael check. So maen nhw'n checio, mae yna golwg saff yna fo. Dyddiad ar y seti, mae'n fath expiry, fatha bwyd mewn ffordd. Hanes ys rhywun peth, a wedyn os mae'r extinguishers, cos mae'n plumbed in yn y hon, a mae'n handheld, so gyda navigator tynnu un allan, a rei, god forbid os mae'n dan, gyda rhaid allan. So mae bob un car yn gorau gael o. Mae clubman novice i fyny professional, expert, top-notch, yn gorau mynd trwy rhyw fath o scrutineering. Mae'n cael sticker ar y caej, so gyda fatha ar y Cambrian, gyda Cambrian Rally 2021, scrutineered past, sticker arno fo. Mae yna drivers yn dod yma o bob man. Finland, Norway, Sbaen. Hogia di dod yma jyst i experience o coed Cymraeg am ffyrdd mae'n newid o un coed i'r llall. Osian Price ydy British Rally contending champion o Mid Wales. Yn cystadlu yn y British Championship. Yn ebyn, driver arall, Matthew Edwards o Golden Bay. Yn yr unig car, just. Os mae'n cymryd i bwys off y pulse, a Matthew yr un peth, take your finger off the pulse, it's gone. They can't stop. They've got to be 3 rallies ahead. Efo, budget, sponsorship, fitness. Yes, mae Osla yma yn paratoi am y British Championship nesa. Hellish impressive. Cos he text boy yma, do you want to come up? And so ni'n meddwl bore edrych mas o'r office, so happy days. Fi'n treino Osian. Mae'r driver yn scrapo trwy'r dydd am eiliadau bach, so maen nhw'n edrych am rhywbeth arall, so mae nutrition, y ffitrwydd, y cryfder yn hollol pwysig, jyst i cael fel y 1% bach. Mae o lawr i'r details bach. Wrth gwrs, mae'r G-forces a diwrnodau hir yn cymryd lot allan o gorffrwyn. Dwi wedi bod yn gweithio gyda fo i drio wneud pethau specific i, wrth gwrs, trio ffeindio'r details bach yma sydd actually yn mynd i helpu fi pan mae'n dod i diwrnod y rally.
like a chain reaction then, up or down. Do you know what I'm saying? Ochr arall. Drive him up. Un bach arall. Up. Fel dw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Syniad oedd bore yma, paratoadau ar gyfer penwythnos yma, Cymru Rally. So, just mynd trwy chydig o exercises gyda Tom. Mae Mosh yn car rhan fwy o'r amser, so mae hips yn dechrau tynnu lan. So, yeah, just wneud bach o mobility dros o'r corff i gyd. Na'n well? I well? Not really, no. Na. Yn y car, mae fe'n boeth, mae fe'n chwysu lot, so mae fe'n hollol bwysig i cadw lefel y ffitrwydd bod e'n gallu canolbwyntio diwrnod y ras, yn y fe. Best bit of kit that you keep in your kit bag, because if, like, especially if you are travelling or whatever, your back's going to get tight, you're driving, you think, fucking hell, I need a sports massage or whatever, whereas this can do the job for you as long as you know how to use it properly. Got to wear that out. All right, put that. What's wrong? What's wrong? Ah. I think I've got it in the right place. Tom, the ball's gone. Mae Os wedi bod yn gweithio'n galed dyn ni, so mae fitness yn sorted nawr, so mae Os just yn ganolbwyntio ar y driver weekend ma. Made a big difference. Dim tro gyntaf fi wedi bod ar y geffil, gofoi. Mae'r tîm, wrth gwrs, yn rhan mawr o'r rali hun. Gyda ni, wrth gwrs, fi a'n cydyrwr. A gyda ni hefyd y bois sydd yn rhedeg y car, bois ar ochr y tyres. Felly allan ni fod ar rali o gwmpas rhwng 6 i 7 o bobl. Mae pob unigolyn efo gwaith i wneud. Os di pawb yn wneud ei gwaith, yn cynnwys fi, mae'n golygu bod ni'n gallu ennill ralis mwy aml. I fod yn onest, y perthynas rhwng y gyrwr a'r cydyrwr ydy'r dan mwyaf pwysig o'r job, really. Dwi wedi mynd trwy ambell i cydyrwr yn yng ngyrfa. Os da chi ddim yn gwrando neu'n trystio'ch gilydd, dy'r perthynas ddim yn rili mynd i weithio. Yeah. Are your glasses stained up on one side? No. Just turn right Oh, head. this one. On this one. It's all right. Yeah. Jade's like my mum. She's younger than me, but she's like my rally mum. We compete in rallying. So the majority. Jade's the driver, I'm the co-driver. Can you hear me okay? Yeah, can you hear me? Yeah. One thing that navigators have to do, you have to deal with all the stuff being thrown at you. Stuff, yeah. Wel, llwyth o weithiau mae Jade wedi taflu pethau drosodd gyda fi. I was like, oh. Helmets, jewellery, dillad, falle. Yeah. Bwyd, diodau. I honestly have never heard you speak Welsh like that before. That's really amazing. Are you impressed? Yeah, I'm very impressed. So yeah, some more Welsh. So you've got dale flat. Dale flat. Tull mewn. What's tull mewn? Tull mewn is throw it in. Till. Till. Mewn. Mewn. Tull mewn. Tull mewn. Tull mewn. Close enough. Are we good to go? Yeah, mae'n pwysig i ni bod yn ffrindiau mas o'r car, achos pryd ni yn y car, mae rhaid i ni trysto'n gilydd, achos falle unrhyw amser ni'n mynd off, neu falle mae Jade mynd wneud camgymeriad ac hefyd fi gallu wneud camgymeriad. Pryd mae hwnna'n digwydd, mae rhaid i ni gweud mae hwnna'n iawn, paid a becso, achos ni'n ffrindiau, ni'n gallu wneud hwnna a wedyn cario ymlaen. A cystadlu yn mor gorau ni gallu, so yeah, mae'n pwysig i ni cael relationship mewn y car ac mas o'r car hefyd.
I fi, mae rally'n yn arbennig. Sŵn y ceir, y gwynt sy'n dod off y ceir. Mae fe'n sort of fel ti'n cwmpo efe. The aim of the game with rallying is to go as quickly as possible from A to B, and whoever gets the least amount of time accumulated over all the stages wins. And the idea is you obviously got to go as fast as possible. Without crashing. Without crashing, which is always like a real fine line. You break the car, the repercussions are serious. Last corner, last stage, going to the wind, puncture. And dim just puncture di colli rally, mae repercussions is lawr y lein. Mae'n serious. Mae'n lot, a dwi'n teimlo dros yn y braidd, cos weithiau dwi'n meddwl mae'n cymryd yn enjoyment I ffwr. A dwi'n meddwl weithiau mae pobl yn cymryd yn ffwr wrong, cos mae'n bach yn arrogant. Dydyn nhw ddim. Y volume o pressure gen nhw'n pwysio lawr arnyn nhw I ennill, a paid amhalu carna. Save the car and win. That's it. Save the car and win. You actually on row 1, aren't you, I think? Could win the BRC today, which is really exciting. He seemed really confident when I asked him a few questions this morning, and I just hope it all falls together and he does well because he deserves it. Do'n alright, dwi'n meddwl. Dwi'n beth yn nervous rhan amla, ti'n bo? Nice and chill. Cefn yn iawn. Just about. So gwni weld be fydd o fel ar ôl heno, ond edrych ymlaen. Ideally, gweithio ennill. Dyna'r plan. Mae'n yw'n tasg anodd iawn, ond gwni weld. Tydi rally drivers ddim yn gall. Maen nhw wedi cael ei bildio am wahanol I ni. Ti'n gael balansio bod y mental a bod y dda yn dreifio. Ti'n mynd y dda yn dreifio, ond ti'n boring I di slo. Ond ti'n shit yn dreifio, ti'n mental wedyn claw gynta a car o'r ax, so... 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. 40, 6 left, 50, 5 plus right in, lead us off, 6 left, short. 5 open to right, keep in. Reverse exit, 6 right over small crest. 30, 5 plus left in, narrows, 30 straight, 4 plus left, and 1 right in. Sinking gear, runs half long, and 6 left over crest, 20, slow, 4 left narrows, and gear crest immediate, and 2 minus right, keep in, 30, 6 Beth sy'n mynd trwy ymhenni? Ddim lot I fod yn onest, dwi'n tueddol I wrando ar yr wybodaeth sy'n dod gen y cydyrwyr. Dwi ddim yn cael lot o amser I edrych ar yr olygfa na ddim byd felly. Ond o ran y teimlad, mae fel buzz, thrill. Mae'n anodd iawn I ddisgrifio ac I gymaru fo unrhyw beth arall. Fel drwg, bron iawn. Mae'r dreifars yma, ti'n mynd treinio I fynd ar trac, lle mae'r trac wedi cael ei paratoi I chdi ddreifio arno fo. Mae pobl yma jyst I adaptio lonydd sy'n yna yn baro I ddreifio ar. A ty fedrwch chi dechrau trac di'r concrete, a wedyn ti'n symud I mewn I gravel, wedyn ti'n dechrau bwrw ti yn y mwt. Mae'r dreifos mae'n constantly adaptio. Mae'n lefel arall o talent o beth dwi'n weld. So gen fi uffar o respect am rally drivers.
bois ma sy'n bia'r car. Meira fan hyn fod i mab Melvin sy'n bia'r cwmni, so dwi'n rentio y car wedyn genddyn nhw. Mae'r car werth rhyw $250,000. So sam chance i adeiladr o fi fforddio un o'r hynna, t'wo? Pryd fi'n siarad ato rhywun am biti ralio popeth, maen nhw'n edrych arno fi fel adrenaline junkie. Wel, fi'n credu ni, anyway. A mae'r pobl chi'n siarad gyda yn edrych ar hwnna'n like rockstar. Be di pwynt cael supercar? Be di pwynt cael supercar? Be di pwynt cael supercar? Shorts, dos o ddim. Be di pwynt cael supercar? Wel, eco-bus di un nhw. Just wheelie waving. Yn personol, dwi'n meddwl, rhywbeth am mwy ridiculous, dwi wedi brynu ddim yn dallt y pwrpas. Swn i ddeud, main point y cael supercar ydy bod o'n fast. Dyma swn i ddeud. 4 pista, mae hyn yn really powerful. Ferrari challenge car. Ddim yn illegal. Mae'n ffynnu, oedden ni mewn sioe a lot o geir newydd sbon yna ac o Lewis yn chwerthin am henni, ac o'n i eisiau cael y passion i gyd. Mae'n dda, sut allai wastio mwyaf o bres yn mynd i'n go a rhywbeth sydd ddim rili na fast yn diwedd pan ti'n gweld y ceir yn sen modified mas i'ch chwalu nhw. Di supercars ddim fel arfer yn cael ei modifio. Neu be bynnag, dos am byd yn rhyw unigryw amdano nhw. Wel, wrach bo na, ond ti'n mynd i siop a ti'n brynu'n. Na fo. Sbiwch malwan. Ystod yma heddiw yn Plas Coch, yn hyn o Lewis, mewn supercar meet. So, just blas o beth sydd wedi cyrraedd yma heddiw. So, ni am walk round the city, sy'n ni weld quality y ceir sy'n yma heddiw. So, athyn ni meet bach yn Plas Coch a few weeks yn ôl yn. A ni drosodd i gael look ar ei Ford GT40 yma, un o ddau yn y byd. Eisiau na i helpu Lewis llnau y ceir, cos oedd o'n llnau y supercars yna. So, dyn ni yma y supercar meet, a dyn ni efo Craig. Tyd oedd y amount o bobl yn abo Lewis yna yn unbelievable. Tyd fatha'r first name terms sort of things, you know, if you can say that. So, dyn ni ddechrau yn yma. Dau Ferrari. Dwi'n gwybod beth i hwnna. Mae Lewis i mewn efo'r hogia supercars yma. Mae'n gwneud lot o gwaith i'r hogia sy'n byd supercars ar, wel, Sir Fôn a Gwynedd yma. Diolch. He's in with a cool lot. Fyddai'n delio efo at least un supercar yr wsos, ni ddeud. Where's the handbrake? Where the fuck's the handbrake on it? Huh? Oh, old school. Didn't think it'd be that old school. Dyn nhw'n ceir rhad a mae'n hawdd prynu supercar, ond
ti isio maintainio fo wedyn, does? Rhai pobl gallu bod yn really awkward, ond os ti'n talu lot o bes am cars, ti isio fo'n iawn hefyd, does? Dwi'n dall lle maen nhw'n dod o, so na trio gorau dwi'n gallu i gael o'n perfect, ie. Typical supercar owner. Hen ddyn efo coc bach. Ne, just rhywun efo lot o bres, really. Dwi'n ffordd y lliw yma, de. Crayon grey. Dwi'n mynd i'r lliw. Mae o'n opsol extra, dwi'n mynd rhad, de. Ond, mae'n werth o dwi'n meddwl. Bach o sbien o fi, supercar, os gyda'n edrach na bod nhw hynna passionate am y ceir, lle. Bod yma rhai pobl sy'n rili hen, sef o supercars yma, mae rhai pobl sy'n rili ifanc, sy'n mind-blowing, really. So, early 20s. To beth? Wow, I need to know what they know. Ne, lovely. Peth dwi'n licio amdano'n car yma, de, fatha Porsche, especially hwn, 911 Targa GTS. Dwi'n chdi reifio fo i rwla, ti'n eisiau picio i Tesco, ti'n Tesco. Ti'n eisiau picio allan yn fwy dwi'n misys, dos yn hwnna. Dwi'n rhaid naid i mynd, Yes, swn i'n licio cael supercar fy'n un dynod. Sgyn i ddim math o ddiddordeb cael supercar o gwbl. Byth. So sgyn i wario mres ar car bach mwy stealth os licio di. Yn dod ar eidar. Hen Audi neu fath felly. Nes i weld un Audi R8 o blaen, oedd i'n neud o dda, ond oedd o hollol afiach, oedd i fatha cael stantio'r wings yn ôl, gadael yr ydyr i spoiler difrifol afiach ar y cefn. Bod o'n bach yn offensive i bobl sy'n licio supercars allan i fel, swn i'n cael ei neud na. Dwi jyst yn crafu be bynnag fedra i wneud a prynu a gwerthu a i gael be sgyn i. Mae supercar just hollol out of reach. So basically, dwi jyst yn neud poster bach ar y ffôn. Hang on. Snapchat. I fi cael gyrru fo i cwsmeri a ffrindiau, jyst amdan y meet dy syl. Bach last minute, ond yn fydd o'n reit organised, digon o geir. Just danos yn off, basically. Yeah, more sad as it is, ond dyna fyddio. Dwi'n mynd yna parcio yn ôl bwyd. Dyn ni purposely ddim di roi dim advertisements amdano fo, achos eitha too much. Mae pob yn licio gweld supercars ni. Ti'n gweld supercar bob dydd yn greit. So, pan maen nhw'n gweld 20 mynd i'n lle, maen nhw'n... pobl trafeilio. Os maen nhw'n ffeindio allan bod ni yna dy syl, eithon trafeilio just i weld y ceir. Dwi wedi message o few pobl sy'n ymfi maris anyway, a fy nhw wedi dweud fydd o'n bonkers os mae pobl ffeindio allan. So, mae'n supercar meet weekend ma yn fi maris. So dwi jyst gorau prepio gyd o'r ceir yn barod, neu sio ma'n edrych ar y diwrnod. Dwi disgwyl tua 20 i 30 o supercars i ddroi fyny. Gif fi 3 i wneud edrych. Werth ta £500,000. Mae vibe y meet totally gwahanol i just meets dwi wedi bod i pan ni'n ifanc. Street car meet, so to speak. Mae pobl refio ceir nhw, drifyn wyll, mae supercar meet fwy fatha contained, Dwi'n eisiau as o'n yn asol, dda. So, rhai bobl byth o ffoddio car fel un. Mae'n siŵr naid byth o ffoddio car fel un. So, mae pobl mynd yna jyst i gweld ceir fel la, achos wneud nhw byth cael chance arall.
Maen nhw'n just yn exotic, ynddi? Ti'n mynd rili gweld nhw, no? Dwi byth yn dreifio nhw. Ti'n mynd gweld llawer nhw row fyma o'n e. Yn iffar ag ar e. Iffar o fysin. Mae attention to detail yn y build quality. Just shell y car. Carbon fibre. Tubular manifolds. Rhai o'r ceir yma sydd wedi cael ei bildio. Inchans yn cefn. Mae bob dim yn wahanol. Just sbio vents yn bob man. Mae nhw fod gola yn yr engine bay. Dyn nhw'n just gwahanol, ynddi? Mae'n bobl licio gweld gwahanol. Mae'n special cael gweithio'r pethau flaen, ond mae'n fatha gôl hefyd, Mae'n just neimio, ti eisiau eimio amdani yn does? Welcome to voicemail. Diolch o consol i ni'n tab. Dwi wedi gyrru message ar Facebook iddyn nhw. Just out of courtesy, Sgwrdd, swn i'n licio, swn i'n gwybod bo fi efo 20-30 games roi fi wneud i sil. A ei swnllyd hefyd. So, dwi'n eisiau nhw'n cael go yna fi. So, gwneud i gael ymlaen trio fy Maris wan? Dwi'n meddwl fod nhw wedi cael i wan. Be na i wneud ydi, na ffonio nhw'n bora. Ie. Just ein na. Yma, a jyst ddim rhoi enw. Pan sy'n nhw'n troi lawr 20 million e? So, gyda i un o cysmeria fi, Martin, gyda McLaren, gyda i Anthony, gyda Lamborghini Hurricane Coch. Un o ffrindiau fi, Jake, gyda fo, lot o ffrindiau o ochr o fo, efo am yn over ceir yn real, lle gymaint o Ferraris a un Ferrari F12, mae'n one of one. Does o dim byd arall fel o'n y byd. O plan fi oedd, os o'n i'n licio mynd yna reit buan a gweld sy'n mae'r consol be maen nhw ddeud, os o'n i'n licio trio blocio dan o'r car park off, so bod ni efo just access i ceir ni lle, so bod ni gyd efo'i gilydd. Dwi'n gwybod be i ddweud. Dwi'n gwybod, gan i kick out yn munud, dwi'n gwybod gan i kick out. Ie, dwi'n licio trefnu meet. Actually, dwi ddim yn licio trefnu meet. Mae'n stressful. Can you go there, please, mate? Mae'n stressful achos bod lot o llefydd ddim yn licio cael meets. Lot o bobl yn licio supercars. Maen nhw'n swnllyd, mae'r bobl gallu fod yn swnllyd. Fi ar drefnu y location a amseroedd o bod dim fel la. A yn efo help o un o ffrindiau fi, Jake, i dod ar ceir. We're all in like a little car group called the S4C, which is down as a sound supercar owners club because there's quite a few out there that aren't as sound as everybody else. It's a great group of lads that we've got that all come from Birmingham's the furthest someone's come away from today. It looks easy getting all these people together, but oh, it's a nightmare. Just a
great drive through here, obviously looking at the scenery, keeping at the speed limit like everybody does. When you're going through the hills in Wales, and I mean, it's just a massive buzz, and you've got people through the towns who they're going out on their walking days and everything, and they just don't expect to see this come through. I mean, you've probably got like, I don't know, probably over £2 million worth of cars in a car park here, and people are like just looking at you going, where the frickin' hell's this come from? Well, being in this car, literally I can't go anywhere. I can't even go to the supermarket without anybody taking a photo of it. Wherever I go, so it always gets attention. Mae'n sact lot o bobl yn fod, ne? Sort of kids hefyd. I organised it. This is my place. Fa'n i siarad efo dau genod na fyna. Maen nhw literally jyst dod yma am dro. Maen nhw wrth i fod pan y ceir yma. Maen nhw wedi dweud, dyn ni wedi pigo diwrnod gorau i ddod, lle. Thank you. Yeah, we organised this about... Do, oedd o attractio lot o bobl, do. Just bobl, just a public in general. So, nath ni'n deitha neb heblaw pobl yn mynd, bol na mit, ac yna dal, faint, 50 o bobl yn ysbryd rownd y ceir. Ni wedi weld y sylw mae gael heddiw, a ni wedi weld, mae pobl yn cwyno, lot o bobl yn cwyno, fydd na lot o gwybod heddiw. Nes i message o Lewis i weld sut oedd y Miet supercar yn mynd, a ddedodd o, dwi'n siŵr na ffres o exactly oedd, da ni wedi cael police yma. Dwi'n siŵr dweud. Can I dweud hwnna? No. Mae'n police yn troi fyny as expected. Byd o'n nhw. Just, dwi'n dreifio fatha dicks. Nath y police troi fyny yn diwedd. Nath nhw droi fyny achos o'na un neu ddau o bobl ddim yn dreifio yn saff. A dyn, maen nhw wedi cael complaints yn meddwl yn dweud bod nhw wedi ffonio mewn a complainio amdano. Do you ever get any like bad, you know, when you do like do donuts and shit like that? Do you ever get any kind of hassle when you do this kind of stuff? Well, obviously, depends. Some people don't like it, some people egg you on to do it. But half the time when I'm driving through small towns and villages, people are just like that, telling you to get it going or something. The thing is, petrol car loud, you only have to be doing 30 and drop it down a gear and it makes a bang and a clang and makes people smile. Well, just in one of them things. And there's a time and a place, does. Bob tro. O'n i gyd bois, dydw i. O'n i fydd police yn mynd i peth. So, dyna sy'n gweithio. Dyna sy'n mis yn gweithio. I fi, dwi'n meddwl mae supercar just yn unobtainable rhywsyd i rhywun eitha fi, gyflog bach. Os dwi'n gweld un fel la, de. So, mae ceir supercars just ar lefel completely wahanol. If for experience driving yn y ceir fel la. Experience glosach gei di i dreifio car asio iawn ar lôn. Ti'n cael ei treatio'n wahanol, dwi'n meddwl. Ben dwi wedi cael bolwcus i dreifio supercars. A ti'n tynnu fyny rhywle, mae pobl yn... Maen nhw'n treatio chdi'n wahanol. Are you okay? Yeah, good mate, you? Yeah. Ti'n troi fyny mewn i'w corsa bach, dyn nhw'n sbio ar chdi. Ti'n troi fyny mewn Ferrari, maen nhw'n... sbio hwn. A maen nhw'n siarad abo chdi. Do, really hapus, really hapus. Swn i'n gallu gofyn am well to yna. Tan yr un nesaf, ie? Neud yn clod fi wan. Dwi'n clod fi siarad wan. That's it. Done. Cut. Afia. Bach o sweat-on, fel ti'n gweld. Dori fel un, dwi'n knackered yn mynd o ma, de. A dwi'n methu dod allan o'r car pe dwi'n ôl adra, cos mae ipyn o stint o Bethesda i Morfa Nefyn. So pe ti'n dod allan o'r car ochr arall, ti stiff a proc, de.
Wrach bo fi'n hen yn y ffordd fod yn ost. Just dal i chwarae hoci bod i heb chwarae blynyddoedd. Ond dwi'n bo. Does gen i ddim radio, does gen i ddim heater, does gen i ddim mirror un ochr, does gen i ddim brakes gret, does gen i definitely ddim wipers da iawn, mae'n un hopeless. Ond mae gyd werth o, dwi'n meddwl, mae just smiles for miles, neu smiles per gallon, maen nhw dweud. Dwi'n isio fo dorri lot i mewn i'r paent, mond sginio fo os wbath. Dwi'n isio polisio gormod neu fynd am bod y paent mor dynna fynd am paent ar ôl ni. Mae slim yn hen ffasiwn. Mae licio i classics. Dwi'n cofio pan nes i pasio test, ges i Fiesta. A car gyntaf gyda slim oedd mini hen. Dwi'n licio dim byd modern. Dim byd fe aircon. Ia, dwi'n bo, ti'n misio bod fatha dafad na. Dilyn bod i crowd drwy adeg, ti'n bo. Mae bob tro wedi bod i mewn i classics, even pan mae efo car newydd, mae bob tro wedi bod efo classic yn y pipeline. Dwi ddim licio y syniad bod rwy'n efo'r un car a fi. Dwi'n licio rei dia bod na ddim llawar ohonyn nhw. Dwi'n licio'r syniad bod gynna fi gar bod na just iawn i neb arall efo. Mae'r hen geir jyst yn edrych well ydi. Mae'n just sharp gwell yn ydys. Y marn i, lle. Just gymaint neisiach na ceir modern. A maen nhw just yn hwyl, waff. Does na ddim brys na gyrru na, just chilled out. Does am... Dwi'n bo. Wel, dwi'n deud does am stress. Ma' na stress, cos mae'r bloody things yn torri lawr fy myd. Car yma, car slim yn disgio ni'r classic car category. Car ceir yn pen, lle car lle maen nhw'n very needy fel sy'n ti dweud. Maen nhw'n gwybod o'i le drwy'r amser. Bod faint sydd ar ôl, mae bod tro'n mynnu mwy. Yn bersonol, dwi'n dall pan mae slim a bobl yn potsiar yma hen beth. Beth oedd yn ei blaen gymaint. Dwi'n dall pan mynd am rhywbeth gwell. Mal i cach efo pethau hen. Ond mae gen i pethau hen i appeal i hunan. A mwyn i unrhyw gar hen, mae yna gwaith wythnosol cadw o fynd. Be ar hwn yna toolbox yma, o llwyth o spare parts, fatha point spare, spark plug spare. Mae hein i gyd ar pethau hun, gallu mynd reit awdd. Hyd os ti'n mynd am day out, a gallu digwydd hanner ffordd, os rhaid i gael y tools arna chdi i allu newid o. Wedyn slim rhywun beth, gen i fo toolbox down the bits, dan bonat, a mae'n essential erthig yna. O, dwi'm yn gwybod os yna neb eisiau dod am sbin hir efo fi ni, de. So math o heater yn ni na ddiawl o'n byd, de. Ti drewi o gla fumes dod allan o'n ni. Gynna ni photoshoot heddiw ar gyfer magazine o'r Netherlands i gael ei werthu draws y byd. So dyn just cael y car yn edrych yn ship shape, fel maen nhw dweud. Gweld yng Nghari ar Instagram nathon nhw, a gysylltu fi trwy hwnnw. Steve, da ni glycha yma, beth? Ys fi afal chdi?
Na, dyn nhw. Oh my god, dwi'n methu sbio na chdi. Ti'n poeni amdano fi hwnna? Na ie, cool. Da. Good stuff. Steve, ydy hwn yn un. Mae o fwy am dynnu lluniau. Ti'n bildio'r car i chdi dy hun, dwi. Mae bobl eraill yn licio sbio na fo. Bod nhw'n licio be ti di adeiladu, mae'n mynd i le pell, ydi. Iwan, di boi mae'n rhai fus, paid byth y trystio hwnnw. Dim ots be ni di. Na coelio am gair yma ddi, chwaith. Dim y tywy gorau car, chwarae teg. Dim di bod allan y glaw ers dalwm iawn. Ond dim ots. Yn werth o i gael lluniau da, lle. Just bob un llun ti'n neud i edrych fo'n isol, ti'n gallu. Mae Fitted UK sioe ceir o bob math, rili, mond bod nhw'n gorau fod yn isal efo olwynion sydd yn ffitio dda, hens yr enw, Fitted. Mae'n anfarth o sioe, un o'r sioe mwyaf yn y wlad, a lenio'n lle rili cool. Hen stesion, mae'n cynio rydw, lle mae'n deiliad reit special. Lle rili cool i gael sioe, rili. Sioe Shine ydy term maen nhw'n defnyddio ar ran yr gystadleuaeth os lyci di. Mae dy gar di'n cael ei jydgio a gen ti potensial o gyro preis o ryw fath. Oh, fuck that, devil. Mae Will jyst eisiau'r teir yma i wneud tro. Ie, mae angen para fi ta wsos annar. Dydy rili ddim yn cool at all. So mae y paent yma i gyd i rhoed. Wedyn mae'n gadael gwynt allan. Os lici di, so neith gwynt yn aros hynny. Sgyrau ddim machine. Basically, so dwi'n bymio machine bobl eraill. A, fyna siop chips da, fyna. Dwi'n eisiau byd yn neud hwnna. Bob nos fawth, da ni yn fan hyn yn chwarae fo wbath neu gilydd. Rwy'n eisiau gosod teiars neu tynnu teiars neu trwsio bunctiars neu whatever. Neith o fatha spare wheel. Ah, fucking gwynt. Ti eisiau gwynt, Thomas? Pa newydd. Scrapio pista. Os ti'n cael y hub, ti'n gallu newid y discs. Y discs yn fwy. Ah. Dwi jyst isio neud few bits ar hon am bod ni isio dreifio. Mae'n rhyw 2 awr o siwrna i Manchester yma, dydi. Fitted, mae'n sioe reit yng nghanol Manchester. Ti'n gorau aplaio i gael mynd i mewn i'r sioe. So ti'n gorau gyrru lluniau ffwr a wedyn maen nhw'n deud ia neu na os dyn nhw eisiau dy gardi yn y sioe neu beidio 600 o geir dwi'n meddwl sydd na. Swn i fydd eisiau hwn i gyd, more or less. Ti reit nervous mewn car hen fel hyn. Anything could happen, de. A dwi just really ddim eisiau bod mewn traffic yn hon, really. Neith yr injan ddech poethu. Wedyn, unig opsiwn sgyn ti wedyn os ti'n meddwl bod hi'n poethu, di jump out a push, de. A ti'n rili eisiau fod yn pwysio car yn ganol Manchester. A mi gofio gael mwy o oil. I fynd, bydde angen oil. Ie, mae jyst yn hassle. Mae yn hassle, hai fi ddweud. Mae'n eich ddo, pam bod chdi'n rhaid y hun trwy ddo, dwi'n yn gwybod, just... That's a thing, de, so... Siwr sy'n amser daig a chipio, am bysa.
Right, so y gwahaniaeth rhwng car clasic a car fwy modern heddiw? Mae o dydd y nos. Bys ddech smelio poeth, ti'n dda. Cos gen ti'n gauge yn byd, di. Dos fi roedyn, rili. Car hen fel mae o'n limited i fatha allu di styrio a sbricio ond ddim yn dda iawn. So mae'n mynd i fyny fan yma. Be o'n interesting. Hill start. Dim power steering. Ti'n gweud yn gwybod pa ffordd mae'r lôn yn mynd lot o amser yn llefydd yma. Rwydig country bumpkins oedd ni. The heaters, rubbish, non-existent. So, goleuadau bob dim wahanol. Ti'n gorau meddwl mwy ac bod on the ball efo car hun, lle. Gyd yn dibynnu ar engineers nôl yn 50s. Wyt ti'n nerfus am bod y pethau yma ddim cystal â car newydd? Ond dyna sy'n neud o. Ffocin hell, dwi height o stressness wan. Turn right. Ti'n be, nath rwy'n gweithio ni? You're right? Yeah. Stop when you hear a bang, yeah? And relax. Jeepers, creepers. Gerdd allan dwi. Okay, mae'n absolutely boiling y thing ma. Ti'n mynd licio dreifio car hen fel am bell. So mae'r hamburg ar y car, dydy. Mae'n reit stressful, yndi? Os like gystadleuaeth show and shine tro yma? Is o? Os like gystadleuaeth show and shine? Oes. Dyna ydi o, de. Fatha showglaze, diwn. Cuddiad dim bach o fatha... Pechoda. Pechoda, ia. Na, mae jyst yn tynnu'n bach mwy o sglein. Dwi'n chwsu chwarter yma. Holy mackerel. Faint o mwy dwi'n wastio yn llai'r car yma? Dwi'm yn gwybod. Dwi'n teimlo bod fi'n gorfod trio bach clitach na lot o geir newydd. Debyg hwn tu nôl i fi, lle. Am bod yn baent gwreiddiol y car, di'r oed i gael ei peintio. So mae yna fwy o waith sglinio neu os licio di. So ni'n peintio hon, fysa fo'n dod â gwerth y car i lawr yn sylweddol. A mae'n bart o just charm y car. A, ia, so gael ei peintio, so fysa lot o bobl yn dweud bod ti wedi gael ei sbwylio, de. Be ti eisiau gwneud wan? Na i ffordd i polish on, de, gyd i byffio off wedyn. Ti'n yn aml y conner i gyfil o? Ie, ti'n gael swtio yn fel arfer. Na to. Dwi'n mynd trist yn ôl cyflwr i char i, de. Chdi sy'n charge y ceir? Mae o'n wyrth bod ni ddim yn ffrio. Felly mae'n amball, fatha, ti'n gwybod, ti yn kind of brathu'r dafod weithiau am fynta fi fyd. Ond am bod hwnna'n left-hand drive, dwi jyst yn convinced y holl ffordd yma bod fi'n cael head-on. Achos mae'n wbeth oedd yn cyfle ni, os gen fi ddim control o'r peth. A dwi jyst yn brathu'n hafod ac yn gweddio. Ac yn trio Peter sgrisio fo allan mwy. Eto, ti'n dysgu dros ar ôl blynyddoedd, ti'n gwybod, OK, just calm down, fi bod dim yn iawn. A mae'n gofio yn neud, dwi'n trystio fo. Dwi'n dwad i sioia fel hyn. Dwi'n gwybod. It's just hyn dwi fewn i. Nice one. Dwi'n dechrau eto. Dwi'n meddwl bod ceir fel yma yn hyd i cael ei fwynhau gyn pob. So some point cael car fel hyn a bod o'n garage a neb weld o byth. Iawn? Dwi'n di gweld chi, dwi'n di gael mwydro gen taid ffri wirdos trwy dydd.
ti bwrw? Na? O, un waith. O, ie. Ar y ffordd i fewn, oedden ni fel un. Lle mae'r entrance? O, dyn ni wedi parcio yna, de. Cidiad yn y beth. Yndi. A dyn ni gyd yn dod yma heddiw. Mae Slim, obviously, efo'i gar o tu mewn. Mae o'n dangos i gar o heddiw. So, oeddech chdi'n cael slot o awr, oeddech chdi'n gorau landio fo. Wedyn, deuddag. Ia, o'n i dda, oh my god, oedden ni'n... So o'n i'n meddwl sy'n y ciw a so'n i'n pwysio hwn lle bod o'n overheated, de. Oh my god. Duw, mae'n iawn sydd yn mynd lle tynnu cynna. Fel a ti'n bildio car drifftio. So ni'n literally torri off un o ceicia fi i gael un hein. Mae literally rhywun lliw a cachu cyn buwch. A mae'n edrych yn briliant. Dwi wrth y modd o'r lliw den, so lot o dweud, lliw cachu gwertheg, dwi wrth y modd o'r den. Ti'n gweld fi'n pasio ceir newydd yma i gyd? Sbia ar llawr ydy'r thing yma, mae'n nuts. Sbia fan hyn. Briliant, absolutely stunning o beth. Swn wrth y modd cael fath fel hyn. Mae ar y llawr. Mae car pob fel weli di ar ei boli ar y llawr. Ydy dyna di pwynt y sioe os lyci di. Just ceir isal efo winion sy'n ffitio dda, hens yr enw fitted, da. Iawn, ti'n oge? O bob un car ti mewn i'r sioe yn cystadlu, os licio di. Yn anffodus eisiau curo fawr yn bydd. Ond dim dyna di pwynt, oedd yng nghar i fewn na, efo'r best of the best, os licio di yn y wlad. So, oedd y car i gael ei ddewis i bod i fewn na yn lle cynta. So hynny hen ddigon o wbath i mi, lly. So, da ni wedi gwneud lot o waith ar y car, a lot o hassle i ddod â car yma. Bach o amser oedd reit nerve-wracking ar y lôn, a di'r lle ddim yn ei dial, ond mae'n neud o werth o. Ti'n mynd adeiladu car i impresio neb. Car chdi dio diwedd dydd, ond os bobl eraill yn licio fo ac yn appreciate fo, then mae'n eich di neud falch, de. So, gwario oriau yn garage ma, efo ffrindiau, freezing yn gyaf, falle, a bobl yn cwyno bod i traed nhw'n oer, a fydden nhw'n gwybod pwy. Yn mynd i ista'n car i gyddiad, a falle. Ti'n competio erbyn ceir newydd sbon blwydd oed, efo alwynion di gael ei dalu ar finance werth 3-4,000, suspension werth 3,000 a ben hynna, heb sôn am finance ar y car. So, car bach sy'n gael ei fildio mewn garage bach fel hyn. So, mae'n reit cool, de. So, pan mae'n mynd ar bychan i ysgol y byllu, mae i ffrindio fatha, mae car dad Efan yn cool. Ni'n mynd on the block, ydyn? A meddwl, mae dyn y Jack Blad fyd, dydy. So, mae gyd yn hwyl, mae gyd mewn ysbryd da. Dwi'n gwybod, mae jyst... Ti'n mewn i beth fel mae o'n aros efo chdi wedyn. Eitha car yma'n unlla, de. Mae definitely yn barod o'r teulu. Sa'n bres mowr yn gorau newid dilo i hon gael ei gwerthu. Dwi'n gobeithio gael reid o i bychan y pifil o'n hun, lly. Dyna di bethau fod y literally oriau yn gweithio'r ceir yma. Dwi adra dod yn gweld yr cervix pan ddim yn gweithio allan, pan beth yn malu'r stress. Ond pan ti yn gweld yr holl geir yma, felly, mae'n rhoi cyd-destun o'r gwaith mae'n neud i chdi, dydy, achos mae bob car yma yn safon anhygol, dydyn. Ond mae dal i sefyll allan, a lle ti'n meddwl, mae'n o werth yn beth mynd i fod yn neud, a ti'n kind of bach dda, rhaid proud o hynny fo. Lot o'r amser y hen bois sy'n licio classic car, just achos bod nhw eisiau car fath o gynnu nhw ystolwm. Wedyn gyd ti bobl weird oedd fi sydd yn licio hefyd. Hi, fi di Craig. Fi di Lewis. A da ni di prynu car newydd.
Oh, Lewis has the penis of a rhinoceros. Be ydi drifft, as in y sport? Wel... Mae'n anodd disgrifio rhywun sydd ddim yn da. Swn i ddim on yn obi drud. Colli control o'r car a cadw control o'r car ar ôl chdi colli control o'r car. Bydd y gar fynd ymlaen, ond ddim yn pwyntio ymlaen. Mynd sideways, basically. Sut i fynd nhw'n gornel mewn ffordd cwl? Drifftio di pan mae rhywun yn gyrru car, wisgi hochor mwy na mewn llinell syth. What do they say in Fast and Furious? It's basically, beth nhw'n dweud Fast and Furious ydy, beth nhw'n dweud drifftio ydy... Beth nhw'n dweud? Crashing in style, do? Losing control in style, isn't it? Yeah, basically ti'n colli control o'r car mewn style. I drifftio ti angen colli control o'r car i gael o sideways, a wedyn ti eisiau dal ar wedyn. Lle bod chdi'n mynd o'n gornel normal, ti'n mynd rownd o ddeidiau sideways, efo lot o mwg. So dyna beth dyn ni eisiau gwneud o'r car yma. Cheap skid car. Cheap drift skid car. Dyn ni am trio build a drift car. Yeah, boy! Door car? Door trim. Reit, so... My God, mae eisiau clean up yma hefyd. Arches yn edrych reit lan, chwarae teg. Dy'r arweinion ddim mewn condition drwg. Quick lock to mewn. Dipyn gael efo stwff. Fydden ni werthu fog lamps M3, bumper M3, headlamps spar, dim wedi cracio. Aesthetically, not the prettiest, ond swn i'n dweud bod y car ddim mewn condition drwg, considering dyn ni wedi talu 120, 130 quid amdano fe. All in all, not a bad find. It's something. It's something. I don't think it's in bad nick at all. The sills, but that can be done later. Nigel fy bonat newydd. Is that a nest? Mae'r injan yna angen mynd I scrap. Mwna, da I dim byd. Da ni'n gobeithio, really, bildio car yma, so fydden ni'n mynd efo round track a cael spin round track môn. So mae fi a Lewis yn gobeithio cael rhywfaint o track time yn mynd round yn y car yma. Da ni ddim wedi gwneud driftio ar track o blaen. Na gael lôn. Dwi'n meddwl fod dim un yn nhw wedi gwneud dim byd fel o blaen, so fydd hynny reit interesting a hwyl, possibly, os dyn nhw'n mynd backwards o'n I theos. Dwi rioed wedi bod ar track yn driftio fy mwyd. Ond gen I lot o waith sortio'n allan, really. Gynnon ni be, 2 fis? Ai, 2 fis wan I stripio'r car, tynnu injan allan, troi injan 2.8 I mewn. I gael o yn presentable a yr hedag. Di actually mynd a bad. No, it isn't. Really. Dim yn ddrwg at all. This is good, this is good. How do you do it and keep a straight face? Stop laughing. Day 1, Project E46. It's better than 328, mate. Yeah. Be uffad yn ei wneud e. Fucking mint. Like new. No work needed. Hwn yn ffuck y transformations, di. Yeah, buzzing. Edrych lot gwell na be o'n i'n gofio. Mae'r thing yn covered yn os. Mae'r thing yn anafiach. Achos dwi'n gwybod symud ers ta 3 blwyddyn. Neglected, yeah. Neglected. Drift match is going to be the biggest thing this year. Trying to get a ticket's going to be difficult, but we're going to be aiming for sitting there, pressing refresh. You will. Well, you will. Drift Matsuri di sioe sy'n cael ei roi ar yn track môn. Swn I ddweud y drift event mwyaf yn yr UK. Mae o yn really event mawr. Mae pobl o dros yr UK mynd yna. Mae yna canol y ceir yna. Fe hwn, dim byd compared i'r ceir sydd yna de. Here we have a wild crane in his natural habitat of breaking stuff. Rubbish.
Don't get too close. So, on a slight change of plan. Moving. Hwna yn no-go ar y Waw, yn eitha ar las yna fo. Dwi'n gwybod be wedi bod yn byw yn y thing, ond yna rhywbeth wedi bod yn byw yn cefn. Y thing yn afiach. So, dyn ni efo project number 2. You roll back though. Smile, hugger! Hang on. Be sydd dan bon o twn? Ah. So, dyn ni newid cael bach o damwain. Oedd y car yn cael ei tywio fyny hwnna. A wwa mae o yn y bush. Will do. Da ni'n in an undisclosed location yn ochr allan gefni ffwrdd na. Da ni'n gobeithio tynnu hwn allan, so da ni ddechrau stripio'r injan allan a'r bit o bobs, da ni'n switcho drosod. Da ni efo un car efo injan da, a da ni efo un car efo dim injan. A mewn shell, just shell. A'r plan ydi rhoi'r injan da yn y shell da. So, neud un car da allan o ddau. Da ni wedi cael llawer o look bore yma. Da ni wedi gorfod gwneud twll yn y ffinast, lle da ni wedi gallu gwasgu mewn agor y drysa. Faint o speedos ti wedi weld? Mae'n smelio fatha bod o reit na rhywbeth either wedi marw ynddo fo, neu na rhywbeth yn moldy ynddo fo. Yes, still locks off. A goodbye! Oh, ei, mae'n rwle. Yes, gob! No one in. Go on. That way, that way. Carry on. Hello, T. So, basically, BMW 3 Series, dio, ond efo un o'r injans 2.8, 6-cylinder. So, ideal i iwsio i driftio, basically. Digon o pŵar, really. So, hein ydi y tias yr alloys sy'n mynd ar y car? Actually, fynd ar y trac i hun a sleidio'r car, ddim tynnu'r arweinion cefn off yn mynd lawr, 2.6. Mwy llydan di'r tiar, mwy o grips gyn ti. Dyna pan gyn ti fatha Ferraris a Porsches efo tiars really mowr, achos mae angen y traction i'r cefn. So, dyn ni'n angen traction, dyn ni angen llai traction y gora. Deliberately llai y control i'r car. Nes i sylwi loads o broblemau efo'r actual shell y car i hun. Fatha, mae'na uffar o dwll yn syl fyna. Ond mae'r injan solid off. Dim yn even edrych fatha bod yr injan bod yn y car, cos mae'r injan yn condition mor dda. Dwi'n disgwyl just eistedd yn thing uffar o burnout. Just Cris o'r car, Ni'n tynnu y 2.8 off y trel ar wan. Da ni am roi o drws nesa i'r car. So da ni'n neud full engine conversion. Just gwn am injan ar y funud. Da ni literally di cymryd drosodd y garage. Lanach o be ni'n disgwyl. Lot Wexham. Ie, go on, nawn ni weld. Brian Bell. 1, 2, 3. Go on. Be di'n to-do list yn Gymraeg? List i wneud. Rad. Red. Bucket seats. Can you think of anything else? Ti gallu meddwl am rhywbeth arall? I don't think so. You should write, once completed, do a burnout. Yeah. Yeah. We're really excited. Dwi'n disgwyl gweld yr injan an hwnna a gweld yn dechrau am y tro gyntaf. Aim nhw ydy cael yr injan allan heddiw a rhoi an hwnna heddiw. Pull the engine and gearbox all in one hit, because it'll be easy, we'll take the front end out of the way. Okay.
and then we'll hang around here and just see what we've got. Be maen nhw'n gwneud i tynnu'r eang allan o y donut car. Pan fydd yn barod wedyn, eith yn dropio fe mewn i'r shell newydd. Hwnna di'r job fwyaf. Hwnna di'r rheswm bod o yma yn lle hwyl. It's way over our pay grade. Ie. Dyn ni'n mynd yn capable i wneud y jobs ys yna lle. Maen nhw'n bildio ceir fel yma, so regularly. So maen nhw'n gwneud o'n i'n faint o blaen, a di'r allan o'r trac yn union beth ydyn ni eisiau gwneud, so pwy gwell i ddewis, te fel. Chwarae teg, mae'n mood workshop briliant, mae pob on board, pob really optimistic amdano y prosiect yma, so da ni'n mynd i bod yma awr eto, maen nhw'n dechrau slipio'r ceir yn barod. Basically, nes i dropio hwn, iawn. Oh, da. Nes i'n twtio'r car am tua 2 fis, nes i neithio'n car refersio fo a plogio hwnna. Mae'n handi mor calus ys nediwch yn newid. Black leathers, bob dim. Ti'n dreifio ceir o hyn hefyd, wyt ti? Ti'n dreifio drift cars. Mae'n oed ti? 16. Mae'n oed ti, sorry? 16. Matthew sy'n gweithio lle hwyl. Hogyn ifanc, 16. Mae o wedi bod yn rasio ceir ers bod yn rili ifanc, a mae o'n eitha o pilot, apparently. Mae knowledge o hogyn am ei oed amdan y ceir yma yn unbelievable. Dwi roed i siarad efo rhywun mor ifanc sy'n gwybod gymaint amdan conversions, BMWs, pa wahanol partia sy'n ar y ceir yma, sut i newid o'i mewn i drift car. Chwarae teg i'r hogyn, mae'n gwybod lot. Mae'r hogyn ma'n gallu dreifio, Dwi'n clywed bod o reit mental ar trac, so edrych ymlaen cael gweld o. Dwi'n siŵr bod ni'n mynd i ddysgu rhywbeth gyda fo, Ti'n literally yn bref a ti'n gadael y car, y cefn y car, sleidio allan ar 100 mile an hour a dal o rownd y cornel a cornel arall. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n gobeithio dwi'n mynd be mae bro dwi'n wneud, hitio bob dim, ac ddim yn gwybod sut i dreifio'n iawn. So, a hydro. Mae locio y wheels cefn, so mae'n neud y hawsach i drifftio. Dwi'n neud 2 auto test yn hwn, a unwaith efo hydro yma. Otherwise, dwi byth i wneud drift events, cos dwi'n dan oed i wneud nhw. Gynnu fi strut brace, just cheap, eBay strut brace. Mae'n just helpu stiffnio y chassis a mae wedi cael remapio. Dwi wedi tynnu inlets off, dwi wedi wneud vacuum pipes, bob dim newydd ar efo. Mae wedi cael cheap eBay induction kit i wneud o swndio well, mwy uchel. Dwi'n barod am y bad boys yma. Toyo tyres, no money club, send it, death trap. Mynd i fewn i hwn, Locally hated. Mae car yma yn very locally hated. Mae neighbours yn licio fa. Dyna pam gyda fi sticker yna ar o. Paul Walker, rhaid ti cael Paul Walker ar o. Boost Broad Sean o garage. Ges i hwn blwyddyn dwytha, sticker. One. Cool. Did you go motorbike? Yeah? Just gwatcha cwch di baclu. Bro fi nath bildio hwn. Hwn oedd motorbike cynta nath o actually bildio ei hun. O 2 beic. Kawasaki mae wedi gael o. Kawasaki, Suzuki, ddau fe gilydd. Kawasaki. 600cc, digon o fynd yn efo. Fe bildio fo o scratch. So stripio fo lawr i dim byd.
o'n gweithio yn siop, wneud mas o beics i fyny, so hwn oedd beic fo ei hun i reidio rownd ar. Nath o werthu hwnna pan oedd o dal yma. A wedyn nath o pasio ffwr, wedyn dyna pan oedd dad fi rili eisiau prynu'r beic yn ôl. So, obviously, dyddiad gen i fo, dyddiad nath o actually pasio ffwr. Ydy'r ochr dde, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn. I fi. So, ie, dyna pryd nath ni colli fo. So, Rhys. Ladies man. Cael pwsar. So, obviously, nut o motorbikes. Mynd am mab o allan. Lot o bobl yn abod o efo'r BM ddo, hwn. Efo'r exhaust mawr yno, gael lowrio, wheels. Hwna di fan. A cymryd bwyd i hyn oedd o. A wedyn, oedd o'n unit fo yn trwsio motorbikes yn noson. A oedd mam, di gweld o'n mynd allan, eith i mewn byd o'n o, newid gael shower, barod am y weekend efo mab o, di gael prynu sweets a falle. A wedyn, nath neb clywed o'n o, eisiau fflio gwaith to 3 o'clock. A oedd mam fi cyrraedd na rhyw hanner awr cyn fi gweld o'n obviously. So, a fi achos situation, ond... Dyna beth o'n dweud, o'ch ti'n gweld o, iawn met, iawn boi, bob tro, ti'n cael reil, hogyn rhwng ffordd ma. O'n abo pob yn abo Rhys, o'n fernol, popular. Ti'n gweld sy'n byd wrong efo dynion yn siarad am pethau, sneb yn. So, just pethau bach fel o'r stickers yn rhywle. Just neud siŵr bod dynion yn siarad chdi bach mwy. Mae ceir yn dod o bobl fi'n gilydd, definitely. Lot. Math o'n mynd lawr I pub. Mae pob yn nabod I gilydd yma. Da ni'n nabod I gilydd yn Carbac Tesco. So rhywun beth. Mae cans o monsters. Ie, just yn nabod hwnna. Dwi'n gweld o ffyrir. Lot o bobl yn weifio na fi. Ti'n dweud, dwi'n nabod. Oh, ie. Ti'n just... Okay. Lot o bobl yn gweld o. Mae'n licio fe. Be? Ei beth ti'n gael wneud I cnau o? Disgwyl tam fan yn sychu, de. Beast! Yeah, boy! Rhaid ni ideally trysmasio hyn os ydyn nhw fydra ni. A wedyn gorffan efo rap. So, y plan ydi, boi hwnna ar hwnna. Just troi character, basically, cuddiad y dents. Oh shit! Yeah, boy! Oh my god, that's good. Oh my god. I literally... You know what I mean? Put it all the way down and... Da ni'n gobeithio bildio car yma a cael sbin rhwng track môn a drifftio yn y Matsuri. Da ni am trio bildio drift car. Dwi rioed I bod ar track yn drifftio fy mwyd. Dwi'n meddwl fod dim un nhw wedi gwneud dim byd fel o blaen, so fydd hynny reit interesting a hwyl, possibly. Mae yna slight change of plan. So, da ni efo project number 2. O'n i'n meddwl bys o'n just yn straight swap, ond
Mae'n wedi ffindio problemau ar y ffordd. A ie, on a few hiccups. Matthew sy'n gweithio lle Howell, hogyn ifanc, 16. Mae'r hogyn ma'n gallu dreifio, Dwi'n siŵr bod ni'n mynd i ddysgu rhywbeth gyda fo, Chwarae teg i'r hogyn mewn 2 diwrnod. Car yn rwlio, mae'n rhedag. Plan ydi, boi hwnna ar hwnna. Dwi'n jyst gobeithio bod performance ni mynd i fod mor dda ar build ei hun. We'll get it back in format area once you get it. Mate, I'm fucking buzzing now, Fucking mint. Right, we'll bring it back for alignment before you go to the track. Bring it on the wheels you're going to be skidding on. Okay. We'll take as much camber out the back end as possible. Okay. We would recommend adjustable camber arms, so we can get a lot more adjustment on the back. Which is, you'll get a lot more grip on the front than you will the back, so it should slide nicely. That's what we want. More left, yeah. Yeah, climb it down, boy. Easy. Let's do that again. Take 2. Dwi'n recordio fo, mai? Ynddi. Gwaith fi ydi dwi'n vinyl rapio ceir a banio stwff. Dwi'n cyfro car mewn sticker mawr. It's the easiest way to describe it, really. Da ni'n mynd i roi rap ar y car. The table, mate. Lle bod chdi'n peintio ceir diwrnodau yma, ti'n cyfro fo mewn sticker. So, da ni isio stripio bits ar y car sy'n y ffordd. Mirror, seals, door handles, rear window, deith hwnna allan mewn un quick wipe down a decontamination a wedyn rhoi y print ar. Sy'n llawer o waith prepio, i fod yn onest. I mean, mae'r car yn ffoct, fel mai. Dwi recyn os ni'n gallu neud o mewn 4 awr. O hwn bydd full printed wrap. Fatha fwy o lliwgad dwi rioed i neud. Dwi'n kind of mixed emotions na ddo. Dwi'n edrych ymlaen cael spin yn car, ond hefyd it's a bit daunting sort of thing. Ti'n deliberately colli'n control o car chdi wan i fynd rhwng gornel. It's a bit, I don't know, scary. Sian! Oh. Mae'n gynnas. Nervous. No, dwi'n nervous. Dwi'n meddwl fydda waith ar y diwrnod, dwi'n bad ar y funud. Dwi'n trio fod yn confident amdano beth. Ond, na, mae'n pretty scary. O'n i'n meddwl sa'n ni'n neud hoodie i ni wisgo ar y diwrnod. So o'n i'n meddwl, tefyd, o'n i'n spicio hyn i fyny dipyn bach a adio y patrwm sydd yn yr app i mewn i'r design y hoodie. So, basically, da ni adio livery y print i mewn i'r 13 ac i mewn i'r S4C a'r coilover. A wedyn di adio'r un logo ar y front, on the bube. So dau yn gwisgo hwnna? So bydd y ddau ni'n mynd i wisgo hwnna ar y diwrnod. So mae'n kind of all uniformed and matching efo'r drift car. All the gear, no idea. Absolutely.
We need the rap. Oh, yeah. So rap? Special delivery. Dickhead. Tutty a raps. So they didn't been expecting it. No pressure. Blind cut. Oh. You need to roll this now as if you were keeping it. Pam ti'n torri y section yma ta? Na I dorri fo ar ôl I ni fesur yn ebyn y car. Gofyn fi'n torri gormod a wedyn mae yna silver yn dangos trwy lle mae'r gwynfod. So ni'n methu deseidio'r pa lliw wneud y car. Dwi wedi deseidio bod y car yn mynd mewn gyn gymaint o lliwiau fedrwn ni'n neud. So, bydd chdi fel ni ar y trac. It can't be missed. Smart. That's it, just smart. Well, mae'n edrych yn dda drag car, yndi? Let's do this. Let's do the initial peel. I want you've got to hold it pin fucking straight. Sorry, now. bear? You've got to hold it pin straight now. Sorry, bear? Dal hwn yn fucking sydd. Oh, okay. Seps. I don't know what the fuck that was. So, right, get back to your original position now. On there. On the back there. It's on the car. Whoa, the static on this is absolutely insane. Right, tension please boys. We'd have been fucking screwed there. John, go back. Cadw chi gyda'r pa mor uchel wyt ti, cos ti'n wer uchel efo nos di. Thing dwi'n pwyni am fwyaf ydi pan ti'n repositionio'r vinyl o fi'n tynnu fo am o'r higo, ie. What a fucking daunting task. Yeah. Whoa, that's super soft. Huh? That's super soft. That's what I'm trying to do. I'm trying to lift it back. Okay, watch the top. Hold on. Jesus Christ. Be ti isio, mate? Just dal yma. Pan ti'n actually neud cuts chdi, ti'n dechrau gweld y ffenast, ti'n dechrau gweld y vinyl yn tycio mewn, ti'n dechrau gweld sharp y car yn dod drwy'r vinyl wedyn. Really satisfying wedyn, cos ti'n dechrau gweld sharp y car efo rap. Ar funud, mae'r thing just I plastro ar ochr, dydi? Rap yn dod at ei gilydd, Really satisfying. Really satisfying. Dwi really nervous. Onest ddwen, dwi'n cachu plancio. We should tecsio Hywel dyn y blaen, mynd, eithaf chdi rhywbeth. Yes, I'm shitting myself. Dim just ynglyn â bod yn rybys, ond y chwalu'r car dyn ni wedi bod yn bildio am y 2 fis dwytha yma hefyd.
Drift Matsuri, dwi'n awgrymu bod y gair yn dod o Japanese race culture. Ie, mae Matsuri yn dod o Japan. Fel arfer, 9 times out of 10, ti ar trac efo un person arall mewn duel. So ti bob tro efo lead a bob tro efo chase. Style points, dim fwy na'n byd. A sy'n maen nhw'n cymryd gornelu speed a gornelu, faint maen nhw'n ddal. Pa mor un tandem ydi o, cos tandem ti'n gael efo pan mae'r ddau yn efo'i gilydd, maen nhw'n gornel. Dim yma lot fwy am steil na mynd yn fast os licio di. Mae'n cymryd talent, ond just trio disgrifio pam mae o'n ffordd o motorsport. Mae'n anodd, cos fwy o stylish thing di. Got any hats left? No, only the drifter. Dyn ni'n mynd i briefing wan. Mae'n rhaid eisiau mynd trwy fatha safety precautions lle. Deithon ni ddim dreifio fatha pencocs. Iawn? Na, dwi'n reit nervous. Hold on. Oedd Leon oedd allan o'r fi chwarae teg. It's got loads of experience, so mae di wneud drift experience. Iawn? Good to go. Good to go. Oedd oedd structure bach, yn ideal, on perfect. You going? I'm by. Ready? How's it going, brother? Hold on, what there? Yeah. Oh, come on. I'm trying to do as much as I can now. Woo! Fuck! Let's go! Let's go! Fuck yeah, fucking massive adrenaline. Woo! Croeso with a jelly. Yes, class. Mae'n adrenal, dwi'n rhoi gael adrenalin fel arfer. Oedd hi'n awesome, man. Mae'n rhoi ffwc o buzz i chdi. I fod yn massive. Mae, man. Your camera, Sean. Camera. I'm up back. Okay, mate. Mae'n just yn cool. Mae'n edrych yn cool. Mae'r ceir yn cool. Same again. Same again. Same again. Dwi'n acceleration na o drif y car yn fast, ond hollol wrong sut i fod i lle mewn ffordd. Eisiau fatha push y car. Mor bell ys mae o wisg ochr yn y geidi, ond bod o ddim yn dreid rhwng. Yr un yma wan, braf ffwc o clic i Ie, cicio fe allan y fian dyma de. Nice one. Fucking good going, Luke. Fucking good going. Woo! Big peels. That's fucking AIDS, that is. Oh. Well as well. Oh, yeah. Got that thing, you know. Sean? No. Fyd o wheel? Dwi wedi torri y diff yna fo. Y diff ar y gawr am Mangor. O'n i ganol drifftio. Ac nes i roi tygu hydro i spinio car round a codi clutch a nath i neud uffar o bang a nath y car codi. So... Scary, mate? Na, o'n reit hilarious, ond mae'n hilarious wan, de. So rai fi fucking newid o. Basically, mae Matt di
agor y casing y de fyny, a mae'r danadd yn completely girio, bod yna bit metal yn yr oil. Dwi'n siŵr yn union beth ddigwyddodd, ond mae'r thing completely toast ar y funud, It happens, Mae'r diff completely kaput, Mae gorau ffixio fynd yn ôl o'r trac. So, mae hwcer hydau gwmpas ar fyd I trio sortio'r parts allan. Pan oedd Lewis allan, oedd ddim wedi gwneud lap I hun gyntaf I fy un o'r roger arall. A dwi'n meddwl wedi buildio confidence o fyny wan. Lewis did really well. He started off, got the feel for the hairpin. He's obviously got the balance of the car quite well, so he'll get it. I'm pretty confident in him. This bit, yeah? Down? So. Oh shit! Yeah, boy! Oh my god, that was close. Oh my god. Buzzing chwarae teg, doedd? For experience, doedd? Deilio'r gwnnau lawr, reit da, ie? Yes, lad! Yes! So fedrwn coelio mewn beri 4 wsos yn ôl, ddim yn darna, ie. Minsian o insian yn car arall, be. Sa'n byd I plymio mewn. Mae'r car literally wedi cael ei droi rownd yn 4 wsos. Chwarae teg i'r ogia yn y garage. Mae'n edrych o dda hefyd, o'r trac mae'n sefyll allan, dwi'n ni'n bedd. Dwi'n eisiau fod ddim gallu mynd allan, cos mae wedi gweithio galed I gael y car barod. Lwcus, pob yn dyfod gilydd eto, ie. Car community, ie. Pob yn licio helpu. Hapus. Da ni weld sy'n neud y car mynd. Barod? How's it going? Ta'n iawn, gadael gen i sy'n rhywfaint. Yeah, go on. Gei ti mynd i'r heb i'r bach? Ia. Chwarae teg, mae'r thing di performio dda, ie. Dwi'n mynd trwy diwrnod heddiw, a dwi'n mynd chwthu fyny at ôl. Watch di look fi o'n eitha chwthu fyny na hanner awr dwytho fan. Buzzing. Nuts. Yeah, Nuts. buzzing. Mae just nuts gweld vision ar papur a ideas ar papur yn dod at ei gilydd a creu hynna a just cael diwrnod fath ydi gael. Nuts, man. Nuts. Can't believe how it's defined. What a car. Fucking